Республикаҕа күһүҥҥү хомуур үлэтин үгэнэ Уус Алдан улууһугар Баатаҕай нэһилиэгэр Биэттэ агробаанай хаһаайыстыба быйыл үүнүүтэ үчүгэй. Бааһыналарга үлэ хаамыытын Алексдина Соловьева тахсан билистэ. Баатаҕайдааҕы Биэттэ агро бааһынай хаһаайыстыба 5 сылтан бэттэх бурдук ыһыытынан дьарыктанар. Быйыл барыта 504 га иэннээх сиргэ бурдук үс көрүҥүн ыспыттарыттан өлгөм үүнүүнү ылар былааннаахтар. Бастаан 100 гаҕа аһыллыбыт нэчимиэни хомуйбуттар, күнү-дьылы баттаһа хомуур сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри тохтообот. Хаһаайыстыба бүгүн 105 га иэннээх сиргэ сэлиэһини хомуурун бүтэрэн эрэр. Аны сарсыҥҥаттан биэс хомууругар кириэхтээх. Манна барыта 254 га иэннээх сиргэ бурдук ситэн турар. Былырыын биэттилэрэ бирдии гааттан 12 центнер үүнүүнү ылбыттар. Быйылгы көрдөрүү өссө ордук буолуохтааҕар эрэнэллэр. Былырыын 375 гааны олордубуттара. Сэлиэһинэй, эһэмиэн, эбиэс сиэмэлэри. Онтон быйыл туран эбиллибиттэрэ, элбээбиттэрэ 500 гааны ылан олордо сылдьаллар, 504 точно эттэххэ. Икки нэдиэлэ курдук икки комбайн тэҥинэн бааһыналары кэрийэн тигинэччи үлэлиир. Таһынааҕы Уһун Күөл нэһилиэгиттэн сылдьар Ылдьаа Сивцев бэйэтин комбайнын мииммитинэн сылын аайы баатаҕайдарга кэлэн хомуур үлэтигэр көмөлөһөр. Өссө 85 сыллаах звеноводка сылдьан гааттан хүрбэ сэттэлии центнер үүнүүнү ылан аатыра сылдьыбыт кырдьаҕас ыччакка сүбэтэ-амата элбэх. Элбэх оҕо мииттэн үөрэнэ комбайнер буолбут буолуохтаах. Уонна сүрэҕим быарым баппат. Курдук сиэмэттэн арахсыахпын баҕарбыт. Күүспүнэн кэлэ турабын. Кэлэммин бу дьоҥҥо көмөлөһөбүн. Ылын да халаас диибин сороҕо. Отон бу сиэмэ үүнүүтэ бу сипсэп Сэмэн Баһылабыс үлэлиэҕиттэн сири үчүгэйдик сиргэ сыһыннаһан үлэлээн-хамсаан үчүгэйдик оҥорон Бу мөлтөх тоһоҕос үүнүү баар буоллаҕын син үүнүү кэлэр. Билигин хаһаайыстыба бэйэтин күүһүнэн бурдук харайар ыскылаат тутта сылдьар, маны таһынан биэттилэр быйыл уопсайа 105 гектар иэннээх биэс бааһынаны сөргүттүлэр. Инникитин манна сэлиэһинэй ыһар былааннаахтар. Үүнэр сылга хаһаайыстыба субсидиялаах техникаҕа хапсан улахан тыраахтар, саҥа комбайн ылар баҕалаах. Бу курдук биэттилэр сылтан сыл бааһыналарын кэҥэтэн, ыһыы үлэтигэр олохтоохтук ылсар былааннаах үлэлии-хамсыы олороллор. Александра Соловьева, Саргылан Винокуров, Радомир Томскай, Михаил Андросов, Дмитрий Константинов, Саха телевидениета, Уус Алдан, Баатаҕай.